Lumding Road Sarikilo ahavar along Rina Rongpipi aphan kithitang arpum kelong. Chiti niphai 18 porphai 5 apor birta kelongdun Rina Rongpipi aphan pangthek thekthe atum apran armudet. Kithilot abangpi arta ningkan 52 ahem Lurulangso Sunday Market ahem asor atum pen lamthe kelongpon ke patumi 11 Kilo risangho atum pen sai katiki along an kedam amat hem kachevang ahutsi laso kesung pholoklo pusi than pachinipon. Diphu pen Riarson Hanse report, Karbi Anglong TV9 News. A news abang ke lapu henlo. Nepei an chonep det. Amat dak NBS nursing training point lapen asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo. Mane 6 baji lo hem pen kebar. Mane Hanse hem pen. Hanse hem pen barlo amat hadak pen anke latum abang ajo 6 baji lom ani jang sama ajo lo anke dak pen barso pin nami puro. Amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pene arklembomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang laso ke. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni nursing thumoi. Amat netum ta lapu ke aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone korilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nangkehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Saji aling nangkele pen la pene Chiri Arum pen la highway, main highway la nursing cheplak tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. La ta nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main rasta pen ridam nang pulo. Lapu ta theklongle, inut anta arjulo theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat ako call thulo he. Leta lele detlo. Komat labangso nang phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. La ta not reachable, anke switch off pu nangthak longlo. Mente pen la kangbo ke ante? Kangbo ke towe pen lo. La seme 17 ajo pen. Ajo kangbo. 17 pulote? 17 pulote la. Konatlo, kopunatlo kedam pu kangthang kangke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11 kilo pu longle kelang dam he. Amat kachevang ahut mane ghotna lasonsi phoji pu netum ta chinidunde ma. Komat la kedam ke ante? Ya. Komat la kedam ke 11 kilo? Kedam ke Hanse hem. Hanse sarpi. Ladak pen nangkan lo kedam ke? Ladak pen ke netum ta thekdun longle, muthe dak pen nangkethan ke anuvet si. Mane hadak hangpon, mane hangpondetlo. Mane latum ta kedam kechong onglo pu jalo he. Mane puthot dambom netum ta langdunde, mane netum ta chinidunde detlo mati. Mane hem doklip netum ke abang ke mathalo thangtheji ma pu. Mathalo. Amat sojo kosonne pamo. Ke nangtum kachini ke mentu lo? Netum kachini ke pamo, pato inut risomar si nangthan. Laso si chini chot. Oh, mane ke tuwe jo pangthang rilo. Oh, tuwe jo pangthang netum torch paklamlo lahai habit along anke la je nursing gate along anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nalo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tampili arong, la nursing training center pen asapso nangparchet. La kithi lo lamen abang puni di? Kithi lo lamen abang ke Rina Rongpipi. Arta kono? Arta 40 sose, 42 laso along. Konatlo ahem ke? Ahem ke Lurlangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo adakvam. Kopilo amen ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Pudum ber na kelong. 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেট তেখেতৰ এইজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰ হৈছে। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। গতিকে আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথা নহয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak lo mri bom, mri bom lo he. Anke ningdar bang hapu lo damlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Mat lang amlo dak theklo. Ape ari ta ve dang hom gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice kelongvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum kelongvek lake rape case lake theklor ma. Belek case kali. Ningje elo lam ta ning oi ong. Tangte kedamtang apor lapu pini lason humdi mimi lason. Lason ave lake ni te lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho do. Ghotna abang ladak no. Tangte mo pen alangli abang pulo. Ajir itum dam. Ajir itum. Ipon abang ke lake Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor atum damrap ke le he. Kete boke dak Lurlangso dorap ke. Hala FIR alo pilap le amen. Pada ma ke nangleroklo, lapu ke avedet. Hala tingari dokoklo la bang bang jilo. Kipu ke amethang vangji pul he. Hatum bani ta thegunde mati. Nangdunde ami FIR amen ta pilaplo sop. 3 baji si FIR pidak. Netum bisas si ako nangchirilo long ta longloklo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi kevanglo, nangchelanglo. Alongle po de delo dak si bolo de chitim pane nangkecheck mo pini lo suni kirilo iri an acho chepintin hem si dopik group chedamlaplo. Adha ke non itum family atum an lo. Le aphrang ke lason mani pengen silang saya. Oh, lason ave netum ke lason hotura muni kali. Netum keplang atum ali ne keduk ne ke contractual work policy choklem. Salary longle ko-an ne kosto ne te hem chedam apor ave la ko-an lang kam ke-ong. Arni bang ison pe ison kam ke-ong. Ke laso kotha nanglitum ma aphan lo honde do kan kan? Ne honde mane lake purhe chedel hem dam lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhe chegunde mati. Komat nang klem komat ne tame lake nokpik atum lo. Lason latum justice ko hala mo pen, kemne, kechevoi abang ke? Nete ma, 42 plus 50 ka avelang. Nete lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asopi bai hem chedamjilo. Achor amen nete po lason nete po amen Soitendro Terang.